أهلا بيكم في أول حلقة من سلسلة مشكلة وحلها. المشكلة أنا مش عارف أستخدم Wechselpräpositionen mit Akkusativ ولا Wechselpräpositionen mit Dativ. على سبيل المثال الفيرب لما بيبقى مش واضح ليا هو في بوزيشن ولا أكسيون، أنا مش عارف أقول in das ولا in dem, in die ولا in der. zum Beispiel ممكن نقول Verb schreiben. يا ترى أنا هقول Verb schreiben ده هقول ich schreibe etwas in das Heft ولا هقول ich schreibe etwas in dem Heft؟ أنا مش عارف. حلها بسيط جدا، هتدخل على The Free Dictionary، هتدخل الفيرب، sagen wir mal Verb schreiben، هتلاقي الشلüsselwort اللي هو الحل، الكيورد في اللي هقوله لك ده. الكيورد بتاعتنا هي irgendwo و irgendwohin. لما بنتكلم عن Wechselpräpositionen لازم نركز على irgendwo irgendwohin. لو لقيت في الديفينيشن بتاع الفيرب irgendwo اعرف ان انت محتاج تستخدم Wechselpräpositionen mit Dativ. لو لقيت irgendwohin اعرف انك محتاج تستخدم Wechselpräpositionen mit Akkusativ. وردا على السؤال، لو دخلنا Verb schreiben وبصينا على الديفينيشن بتاعه هنلاقي في الوörterbuch بيقول لك jemand schreibt etwas irgendwo hin. يعني احنا هنقول ich schreibe etwas in das Heft وليس in dem Heft. Das war alles und bis zum nächsten Mal.